Bang, lu yang ngambil. Gua ngambil yang lain kan gua ngawasin. Dia tuh ngambil yang lain. Kagak. Gua tanggung jawab. Gua ngambil yang lain, kemarin ngambil ngawasin. Aduh, puyeng pala. Capek banget habis dapur nih. Lu bebenah mulu sih di dapur. Rajin begitu, oh. Kan gua nih, udah pusing nih, mana orang punya duit nih. Bunga bang, ya, ibu. Kunci lagi, susah amat lagi kunci. Langsung saya direm. Nah, apa ya? Hei, jangan berisik tuh. Ketahuan lu. Udah ambil, bentar. Ayam lu bunyi aja tuh bang. Hei. Iya itu. Coba lihat bang. Ah, ayam lu. Takut itu mah yoi. Ah, lu mah dari dulu juga gua mau yang paling depan. Ah, gua apa? Cemen banget. Takut masa gua juga sih. Wah, udah nih. Gua pengen gini nih gua kalian dulu ini. Ini bisa dibantu. Mahal. Mahal. Kalau lebih banyak dulu lagi duitnya. Udah bangun. Tenang aja lu urusan gua. Bukan. Susah banget lagi yang tadi kunci. Hei. Ngapain lu? Hei. Hei. Waduh, gua mau maling lu. Maling. Kurang ajar lu. Kata gua juga lu jangan lebih baik. Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Tuh bang, bener tuh. Ayamnya ora ada. Nah, ini dibawa sama tuh orang tadi tuh. Lah bener ya? Makanya juga kata gua juga tadi dengerin. Ayam lu tuh bunyi baik. Ada maling. Takut malu. Emang lu bang ngandalkan pantat gua bae sih, apa-apa juga. Lagi lu pernah bae di dapur. Ih, aku udah bener kewajiban gua. Lu, aduh bang, mana beras gua udah habis berapa kilo tahu itu. Lu mah, ya Allah. Buset, malu ini didongkel, tuh jebok kakinya. Gembok lu salahin. Emangnya lu be, yang udah cekatan jadi orang. Lah, ya, udah tuh sekarang mah uber untuk maling. Eh, Bran. Mana ayam gua satunya lagi. Ah, alah. Bang, buset. Ada apa lu gebah-gebah gua? Gua sampai kaget. Maaf, Bang. Lu mengapa ngomong pelagak-pelagak gitu kayak orang kebelak topo? Ada apa? Coba ngomong yang benar. Ayah ngedengar tadi orang kampung ada yang kemalingan ayam, Bang. Terus mau bagaimana ini urusan? Yang lu maksud maling di wilayah kita? Iya, Bang. Tuh maling masih di wilayah kita. Mau kayak gimana nih urusan, Bang? Lu nggak usah nanya ke gua. Lu tahu sendiri kan tugas lu. Jadi rampok. Habisin orang yang bikin malu nama kita. Oke, Bang. Kalau begitu. Yaudah, lu berangkat. Bagi rokok tuh, saya nggak punya rokok ini. Rokok gue juga tinggal puntungan. Pencarian lu belum kagak ada ini. Ah! Udah nanti lu nyari sana. Warung lu dobrak ya apa aja. Anak gua goblok. Bisanya rokok. Nggak tahu rokok gue tinggal sepotong. Punya laki kagak bisa diandelin pisan. Orang ada becusnya. Lu bisa nyandak doang lu. Eh, lu ngapa ngikut-ngikutin gua? Bukannya umur maling lah. Takut gua. Ih, lu jangan pulang kalau lu belum dapet maling. Gua deh. Cepet. Ngomong ngikutin nama laki yang orang berani berdua ini. Bukan maling gua bom ini. Lah iyalah. Ya dah ya. Gua. Gua pelaktar maling. Tunggu di rumah. Ih, dasar. Lari juga lala-lala begitu. Eh, yang kencengan dikit. Buruan. Dasar lo. Orang ada becusnya. Eh, Bang. Ini bagian lo. Tuh. Dikit amat. Ya emang segitu kebagiannya. Itu juga syukur banget lu gua kasih. Aduh, si bingung ngambil misalnya malah-malah. Ya tuh lagian lu ayam pelok begono lu ambil. Bener saya tahu tuh ayam pelok. Nah, ayam banyak begono. Ambil ayam pelok lu ambil. Itu gua lu bagus banget lu gua kasih. Yang namanya gua orang panik gua ambil ayam saya. Lu. Udah besok nyari yang bagusan, banyakan. Bagiannya juga gedean besok. Ya, tapi dia mau saya gitu di luar gua. Udah. Besok kita ketemu di tempat biasa. Udah tuh. Yuk. Udah. Lu mau kemana sekarang lo? Balik. Iya, bini lu ya. Iya. Lu kembali ke bini gua. Tuh. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Ada apa ini ngos-ngosan? Kayak orang dubur-dubur maling. Ayam saya ada yang nyolong, Pak Haji. Ayam satunya, waduh. Yang saya ini, bini saya ngomel mulu tuh ayam sayangannya dicolong orang. Emang lu taruh di mana tuh ayam? Lah di kandang, Pak Haji, emang dia bisa tidur di kandang. Nggak di puunan enggak? Kok bisa dicolong maling? Emang lu kemana? Lah saya ada, Pak Haji. Saya lagi ngepok-ngepok bini saya si montok. Itu si gaweannya lu mah. Boleh jadi maling resep. Terus gimana, Pak Haji ini? Mana bini sama melam lulang itu ayam atau jadi colong orang. Kalau belum kena tuh ayam, saya nggak boleh pulang, Pak Haji. Ya udah lu kalau nggak boleh pulang mah tidur di musola di sini, ya. Besok pulang pagi-pagi, kali bini lu udah baik. Ya udah tuh Pak Haji, kalau gitu mah ya, saya pengen rebahan dulu nih. Capek saya udah tadi, aduh. Lari, turun naik. Ya udah tuh, kalau gitu mah, gua juga mau istirahat. Oh ya Pak Haji, Lu tidur situ ya. Ya Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Sip, masih di atas begini nih hidup. Gara-gara maling gua, orang boleh pulang kalau menurut ayam. Terpaksa gini ngendong besok pagi. Bang, saya mau izin sama abang. Kenapa? Pokoknya saya mau cari tuh bocah yang nyebarin saya kemarin. Bagus. Itu baru anak buah gua. Saya dendam. Pokoknya saya udak mau kemana baik saya udak. Saya Bagus. Karena berantem itu hobian kita. Yang kagak salah aja kita gebukin. Apalagi yang punya salah. cari. Diizinin nggak saya? Cari dia. Pokoknya lu berempat. Tapi ku pesan. Kalau babak belur semua. Jangan ada yang satu model si Cemong nih. Pengen selamat dewekan aja. Apa gue yang disalahin? Lu bego. Lu apa kabur gua diciburin? Buset. Lu pernah nyebur. Udah jangan ribut lagi. Sekarang mungkin aja. Kita harus strategi. Kita cari mangsa lagi. Itu baik wadon, lanang. Kalau emang lewat kawasan kita kemana, rampok aja. Siap lu pada? Siap. Sudah. Yaudah abang jalan. Mana? Ya abang yang jalan berempat, siapa sini? Kurang ajar lo. Buset. Ah, iya benar. Saya ya, saya jalan ayo. Aji, Saka, Abi, sini. Iya, Pak. Sekarang lu siap-siap, ya. Kita sama-sama ke kebun. Ntar lu gua ajarin cara nanam singkong. Iya, Pak. Yaudah, gua tunggu di depan. Ipe, Babe mau ke kebun dulu ya. Iya, Be. Ini sekarang Bapak mau ngajarin lu nanam singkong, ya. Caranya gimana gitu ya. Nih, siapin. Nah, pegang nih. Yang megang. Ini maculin dulu nih di sini, ya. Tuh, kobangin dulu. Nih, nih. Nah. Nah. Begini, di batang singkong ini ya, kita tanam jangan balik, ya tanamnya, ya, karena gitu, tanam. Nah emang itu kalau tusuk-tusuk numbuh, Pak? Iya numbuh, kan emang begini nanamnya kalau singkong mah, dari bapak masih kecil juga. Oh begitu, Pak. Ya coba dah, sekarang lu yang nanam, nih gua, bapak pengen lihat. Ngapa lo, Bi? Enggak tahu nih, Pak, perut sakit banget. Yaudah, kalau lu sakit mah, lu pulang, istirahat. Ya. Pak. Assalamualaikum. Ya, salam. Hati-hati lo. Iya, Pak. Haji, Sangka, yaudah lu lanjutin. Biar si Abi istirahat di rumah. Iya, Pak. Nih, lu nih, lu sono. Gel, lu sono, Gel. Lu sono. Lu dari sono noh, deket bogel. Oke? Ya. Oke, ini lu pegangin. Oke. Wah, lu mati lu sekarang mah lu, temen lu. Lu masih penasaran sama gua? Penasaran gua sama lu. Bangsat lu! Guys! Buset, sekarang lu main keroyokan lu. Wes! Wes! Nih gua serahin sama lu berdua. Kira lu maju. Capek gua. Nah, ini giliran gua nih. Pegangin! Mati lu. Lu rasain nih terakhir. Hah. Gua bilang sama temen lu. Ayo cabut. Haji, Saka, sini. Iya, Pak. Berhubung udah sore, kita balik yuk. Bawa nih pacul nih. Iya, Pak. Haji, Saka. Haji itu. Ayo cepat, bantu. Kenapa ini dia? Astagfirullahaladzim. Wah, ayo masih pingsan dia. Pingsan. Ayo, bawa, Pak. Ayo, sini. Thank you.